Ju, arekkan bojor bidi jar, nuo bojor ejer. Biju lumilli. Haro hai Biju olode Bishu, Boishu, Bihu, Sangrai, Songkran. Begore hojpana ar bala gojangor. Mo muluk hoda diyen. Ekkan olode Biju oktot sumutto amar jat baledi ridi sudomani firi anana. Mattor ei jug halloi mile para guri. Ar bagiyan olode ama Changma orokkoi Changma hoda legana ar madana hoidene niyomani nokbaj guri sajana. Ago dinot ami hiyongor goi mukti dodong, hurore adar didong, buro burire gadedong, gangot jeinei bijugulo hedong, ar gongimare phul gojodong. Gorbare pajon ton, pide jogora loi dobiyot gottong. Nuo habor pini uri, homedi sat goro pajon hedong. Hiye hiye gile hara, nadeng hara hodak. Ingilliye gongimare phul gojadon gango parot. Panit bajiniye noi, gang hule sora parot. Mui joddur hobor pang, iyen puroni sudom, phul gojana, phul bajana noi. Ama ma bonune ama pinon hadi pini uri ama jadore man gojadon, jado man baradon. Mattor ei poidane ami morottune bojoman, balottoman pijendi roye. Put lok, bap lok, bei lok, badi guri Radhamona dudi ok, ar lechor guri rajar dudi ok. Ekka dudi pino nao. Changma dudi pini no paronei. Silum hotta uri no paronei. Bijut, alpalonit, melat, sadang, punong juno dinot. Biju poidene ar no hom. Dole dale boron biron guri phul Biju, mul Biju ar gojje bojje pale para para bor magong. Ikke Changma orok mane suchinge kha, gojenge kha, se okkorun doi Changma lega, legana ar madana poidene di ekkan hoda hongor. Changma dajor bijok, genghuli git, ubo git, ini mui mui ek pirittun arek pirit parodo, ejo paror. Dagadakke amano orokkoi, ama Changma jador, Changma hoda legana, a madanagano 600 bojor dhuri soli ejer. Ama luriguni ei orokkoi Agartala sumutto adeccho tarat Buddho dhormor hoda legi ecchon, madi ecchon. Ama boiddoguniyo talik sattoro sumutto daru dhormor hoda legi ecchon. Ama mai murubbiyuniyo hoyekso bojor dhuri amono orokkoi tara nangani legi diyak, tottogot di diyak. Ama Rajoro Hajarit 1881 bojoror ekkan dorgaj age. Deban Hije Henmen Talukdar likkiya dottogot gocche, British Deputy Commissioner-ore udik guri likkiya, Changma rejjo sima poidane. Bangala ar English badeyo Changma orokkoi dottogot gojjon. Sokke mo pijubo ai, Raja Bhuban Mohan, te olode bana 5 bojoro guru. Ta amolot ai tole Rangamatta rajgoran tulo oyede, ar 1914 bojorot Meonian reserve-ottun de-reserve gocchon. Ecche ar jiyan Diginala upojela hon. Aro te Burmar Mandalayottun Gautam Munir Buddho murti ani Rangamatta Rajbiharot bojeye, jibe ebo age. Sei 150 bojor akke likke Changma orokkundoi icche Changma orokkunor bojoman mil age. Mattor sere sere dega jaide boiddoguno lega, luriguno lega, ar pundik hobi sahittigo legoya logor legat ekko dokke niyom ridi ar sudom mani bege no legodon. Ittuk aduk bej kom thele, jen American ar British English-ot age, Bangladesh ar West Bengal-o Bangla hodat age. Salen sedok diddiri no ulun. Mattor ama farokkani bej loba docche uri dol neye oye. Ama town-o Changma mela dok babode babode guri judo. Abadacche sidol, mojola, suguni bekkani guli mijinei ton ranile jen sot no obo. Mui para pange senne ami guritte. Beju ejje guri legitte, ete ek babotte, ote arek babotte. Changma orokkoi, Bangla orokkoi, ar Roman orokkoi. Hebang legide legodonde ebang. Hadi no legi legodonde adi. Dej no legi legodon dej. Aro sosa gojje age siyanni. Mottun ole sok suloi, han suloi, sade, sunde. Tomar hejan lager mui hobor no pang. United Nations or UNESCO nangor organization-oi 2019-or December majot Africar Fular ar Americar ekko First Nation jador lega sumutto Changma jador leganire Unicode ijebe man dinei goji loye, recognize gojje, acknowledge gojje. Haje sabiye okkolloi leganagan judi. Ei poidane Bonduk Bangar Bibhuti Changmar hamani bojoman ejal diye. Iyen ekkan jat baledi ham. Patturu turu. Hindustanor Mizoram ar Tripura rejjot ar Bangladeshor Murillo Sadigangot primary schoolot Changma lega sigedon. Haje ama Changma hoda legibar niyom, ridi sudom ini nokbaj guri, guj gaj guri saje pebong. Mizoramot secondary school levelot Changma hoda lega siga obo bili sunyong. Hamakkai amattun Changma legar niyomanit age at baja puribo. Mattor Roman ar Bangla orokkoi legibar poideniyo niyom banei dibe puribo bili mui parapang. Aja gorong ejotte 10-20 bojore amar bejbak Changmai Changma orokkoi Changma hoda legibak ar madebak. Mui obol sekke no them. Mattor se durot lungibar akke Bangla, Roman ei orokkoi hiye hiye legibakko, bekkune do Changma lega no sigibak. Hajei sedok din song ei legani do Roman ar Banglat sidu amar niyom banei diye puribo. E haman honna guribo? Niyom banei dibar haman. Mui parapange ei haman dole dale gotte ekko Changma Language Board bana puribo. Ami Changma Rajora Hajari, mane Changma Circle Office, ami pattuli duribar serette guri pari. Mattor dar toniye habi dong hamakkai lagibak. Joda guri uccho loi gong tuli ama pondik legoye logor e hamot lama puribo. 2022-or December-ot mui jokke Chakma Autonomous District Council-or 50 bojor jonom puror palana roktot bera jeyong. Sokke Homolanogorot Changma mulugor manbola murubbi sumutto egottor oye. Hoyek hajar Changma manye mujunge ekko International Chakma Language Board banibar sullagan pogodang gojjong. Murubbi, buro, gabur, mile morot balok jone hodagani mani somarobar hoda hoyon. Tripura rejjor gorbayo elak, Bangladeshottun elak. Mo sidegan elode ejanni. Kolkata sohoro Sishu Koruna Songhor Bodhichariya iskulot jokke jar halo sutti oi, sokke ami sidu egottor obong. 2-3 dinor tembang sollat milibong. International Chakma Language Board banibong. Tembangot Changma orok madanar leganar poidane jot, jaguluk, hoda bekkani sore hajei bege manon palon para nokbat gocche niyom sudom pogodang guribong. Ei hamanot puroni so so bojoro Changma pondik habidengunor buddiyani mul hudi banebong. Mattor e jugor dorgarani madat raga puribo, sen do hajei. Guro loge, buro loge, Changmai thande bek bam sagarat. Bege jude jade sigi paron para. Boiyot, computerot, handphoneot ligi paron, made paron, gei paron para. Ar ei hamotte ami Changma jadobare haro iduttun at no padibong. Jar jar horoje tembangot ebak, hebak, tebak. Joda bani maliya dage para guri egottor obong, Murulle Sadigang, Mizoram, Tripura Rejjo, Arunachal, Burma, Assam, America, Europe, Australia, Korea, Japan, pittimit je ek jagat jidu ama Changma agon. Bana 2-3 dinor hebar debar horoj bagabagi guribong. Sroddheyo Bimal Tissho Bhante Sishu Koruna Songhor Bodhichariya jagagan tema hola ijebe amare uduro dibe hoye magana. Mui Bhante hai ajjur guri bondona janang, ju janang. Mattor ei sidegan sobono dok roi gelo. Hitte? Mizoram ar Tripura rejjor vote, COVID-19, ar se pore dejot July August 2024-or andolonor se porottun duri Bangladesh ar Hindustan government-or rije rije gonga gongi visa passport-o jaluk. Te arekkan uboy nigilibatte babilunge Nepalor Kathmandu jenei solla temangan sare ebong. India ar Bangladesh-or citizen-or visa no lage Nepal jate. Hali ke he honde, iyan international conference golle aro balok babotte baj pebak, balok babotte manje sorkare. A horoj birojor tucche roye. Te sale hi gottong? Virtually gori salen. computer ar cell phone loi hoda hobong. Mui honge bego poile ami Morilla Sadigangot boji, Rangamattet. Changma mulugor ribeng hudibot, Rangamattet. Ene gelle 3-4 bojor mai ami di tin polla bocchi. Ei Changma orogo poidene. Arekka okto loi boja poribo. Hoyek polla boja poribo. Ekkan ekkan guri jot botte jinissani sore hebong. Oja pat, abjugi pat, majje pat, nada pat, porsallo pat, majara pat, hagi pat, hemma pat, kamma pat, hetta pat, nakamma pat, hisamma pat, huo pat, ahi ehon huo pat. Ini loi temmang guri hebong. Ini bekkani ejo ettuk ettuk bujongge siyot. Sigongotte mui bekkani no janong. Mottun bej janoye bujiye agon Morilla Sadigang, Mizoram ar Tripura rejjot. Sei pundik manjor sollani ami tubebong, egottor uribong. 10, 12, 11 jara agon, tarare 10 loge birebar sebong. Ar juni tu di ekjone 10, 12, 11 than, ar tarare pid dibonge dei, gonge pid de para guri. Ei poidene Jum Studies Council-or Jimit Jimit babu, Mrittika babu, Sisir babu, Subroto babu, Professor Anando Jyoti babu, Professor Bipon babu, Doctor Jumalia, Rangamatte Cultural Institute-or Subrojyoti babu, ei taralloi sutto hoyek polla sollat ami bocchei. Judo judo guri ai, bekkune ek somare noi lak. Hriday Sudom Jodo Dolor Rinil babu, Ananto babu dagire, ar Chakma Cultural Council-or joda dolot jara agon, tarareyo ami ejal dibette hoi rageye. Hagarasuri Cultural Institute-or Jiten babu, Nuaram Sahitya Songsodor Rinjib babu dagi, Bonjugeswara Kishore Kishori Songho, ar Changma hoda, Changma lega, ini loi jara ham goron, larchar goron, tarare bekkunore loi ami joda obar sei. Ami hobor pei, Changma lega poidene Mizoram Changma sagalat habi dangi bola poriye pundik agon. Tripura rejjot agon. Begor sollar ejal lagibo. Joni Mizoramor CADC, District Council Education Board, Kamalanagar, Young Chakma Association, Tripura rejjor Changma Samajik Porishod, hobi sahittik, ama temmangot ikkuttun duri somoibar sele, tarare ami lobiyo diloi somar banebong. Tomo solla ani janiyo, amar hoda, lega, orok ini guj gaj guribar haman sire pari para, tujim puro guri, bolbola guri. Jiyanye guri jadi uje je pari, siyanye guri adibong solibong. Mujongendi Bijubo dole jok begor. Ju.